Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. Yang tiang muliakan dan hormati seluruh Dewan Asatid Yayasan Pondok Pesantren Al Mahmud, yang tiang hormati dan yang tiang cintai, bapak-bapak dan ibu-ibu tiang, singkatne seluruh jamaah pengajian jelo Ahad yang semoga senantiasa tekicanan keberkahan, kemudahan, kelancaran rizki, kesehatan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq sore mangkin niki, alhamdulillah, tiang pelungguh tekicanan kesehatan oleh Deside Allah, sehingga tiang pelungguh, walaupun suasana hujan, tebeng kemudahan untuk hadir. Selain tedengah pengajian, saq kedue, insya Allah, bertatap muka kace bije jari tiang pelungguh senamian. Jari sekali mendayung, mauq tedue pulau, mauq teilmu, insya Allah, saq kedue, mauq te bertatap muka kance bije jari tiang pelungguh senamian. Eleq pengajian perdana niki, tiang akan menyampaikan jok tiang pelungguh senamian wasiat-wasiat bagaimana cara tiang pelungguh senamian inget jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq penting, eleq zaman saq penuh fitnah niki, saq lueq ujian bencana niki, perlu teinget jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, silaq tefokusan pikirante, pandangan fokus jok julu, pikiran aden tedengah napi tesampaikan, aden teuleq niki araq bekalte, araq maute, dan mauq tepahale langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, wasiat niki lueqne 10. Mudah-mudahan eleq sore mangkin niki baun tesampean sekitar empat wasiat. Saq pertame, ibu-ibu dan bapak-bapak tiang, wasiat saq pertame saq perlu tiang pelungguh hayati, perlu tiang pelungguh pikirkan, fahami, bahwasanya Deside Allah niki Ie Maha Kaya. Deside Allah niki Ie sugih, Maha Kaya, ndeqne butuh eleq ite. Deside Allah saq Maha Sempurna niki ndeqne butuh jok ite sebagai hambane. Justru ite sebagai hamba Deside Allah saq lemah, saq miskin, butuh jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, selapuq waktu niki, selapuq kehidupan langan tesugul langan inante sampe te meninggal, ite butuh jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, setiap langkahte, setiap napaste, ite butuh jok Deside Allah saq Maha Kaya. Oleh karena itu, Deside Allah bebase leq dalem Al-Qur'an, ingin ingetkan jok tiang pelungguh senamian, aden tiang pelungguh senamian inget. Napi basen Deside Allah, "Ya ayyuhan nas, wahai panjak tiang, saq aran manusie, antumul fuqara'u ilallah, pelungguh niki miskin, pelungguh niki lemah, Pelungguh niki ndeq tetao napi-napi. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Sesungguhnya Sang Pencipta tiang pelungguh senamian, Deside Allah, huwal ghani, enggaqne saq maha sugih. Mangkin sesugih-sugihne dengan leq dunie niki, sai kicanan rizki? Deside Allah. Tiang pelungguh mangkin bau tokol, sai beng te kesehatan? Deside Allah. Mungkin pelungguh bau nyampe jok madrasah niki, jok pesantren niki, niki kemudahan langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makane Deside Allah bebase, "Antumul fuqara ilallah." Pelinggih niki miskin, butuh jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq temerase hebat, ndaq temerase sugih, bu ndeq tenunas, ndeq tebutuh jok Deside Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Saq sugih Allah, saq maha sugih dan maha terpuji. Jadi Deside Allah leq ayat niki gandengkan antara sugih kance terpuji. Deside Allah selain sugih, maha kaya, Deside Allah niki ye terpuji. Ye solah. Ndeq maraq ite. Lueq dengan sugih belum tentu ne terpuji. Araq dengan terpuji laguq belum tentu ne sugih. Laguq Deside Allah, ye sugih, ye terpuji. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Deside Allah niki meno kesugihne, meno sempurnane, laguq napi aran, ndeqne butuh jok ite. Saking sugihnya Deside Allah niki, saking kuatne, saking sempurnanya, saking agungne, ndeqne araq manfaatne ibadah tiang pelungguh senamian menurut Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau kalau seandainya tiang pelungguh selapuqane, misalkan selapuq manusie leq dunie niki ye maksiat, ye gaweq barang lengi, ye gaweq barang ndeqne solah, ndeq naraq mudaratne, ndeq naraq lengine jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq basen Deside Allah tegaskan, ingetan tiang pelungguh senamian leq hadis qudsi, napi basen Deside Allah, "Ya ibadi, innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni, wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni." Wahai panjak tiang, sesungguhnya tiang pelungguh senamian niki ndeqne bau beng tiang manfaat, kance ndeqne bau celakean tiang. Pelungguh napi-napi, berembe-rembe kuate ibadah untuk tiang pelungguh senamian, berembe-rembe kuate puase, berembe-rembe kuate sembahyang, bersedekah, niki semate-mate untuk ite mesaq, ndeq untuk Deside Allah. Sengaq Deside Allah niki maha sugih, maha kuat, maha besar, maha sempurna. Ndeqne butuh sekediq pun, ndeqne butuh jok hamba-hambane. Napi basen Deside Allah leq hadis qudsi niki malik, "Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum." Wahai hamba tiang, wahai hamba-hamba tiang, amun seandene misalkan pelungguh niki selapuqande langan umat, langan Nabi Adam sampe jemaq eleq hari kiamat, selapuqan kumpul, jaq ne gaweq sembahyang, jaq ne kepuase, ne bersedekah, ne berhaji, napi juaq saq solah-solah niki selapuqan, ndeqne jaq romboq kekuasaan tiang, ndeq naraq. Ndeq jaq romboq kekuasaan tiang, tiang tetep maha besar, tiang tetep maha sempurna, tiang tetep maha kaya, ndeq naraq. Kemudian napi basen Deside Allah, "Wahai hambaku, amun seandene selapuq manusie langan Nabi Adam sampe hari kiamat sekelapuqane, ye durhake, ndeqne mele sembahyang, ndeqne mele puase, ndeqne mele bersedekah, ndeqne mele gaweq barang-barang solah, jahat sekelapuqane." Napi basen Deside Allah, "Ma naqasa dzalika min mulki syai'a." Ndeq jaq bekurang kekuasaan tiang, ndeq jaq bekurang kesempurnaan tiang, ndeq jaq bekurang Kekayaan tiang ndeq naraq kenene. Jari ibadah saq tiang pelungguh gaweq niki semate-mate untuk diriqte mesaq. Oleh karena itu, Deside Allah niki ndeqne bute jok ite. Deside Allah niki Ie sugih, Maha Sugih. Laguq saking penyayangne, siq penyayangne Deside Allah niki, siq pemurahne, laguq cemoh, demen neserioq hamba-hambane saq beriman. Cemoh, demen neserioq hamba-hamba saq bertaubat. Sangat-sangat seneng. Padahal amun te ndeq tobat, Deside Allah ndeq naraq pengaruhne jok Deside Allah. Ndeq naraq pengaruhne, ndeq njaq berkurang kerajaanne, ndeq njaq berkurang kekuasaanne. Semate-mate amun te tobat, iniki jaqne tulak jok ite. Ndeq njaq mengurangi kekuasaan kance kebesaran Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq dakaq maraq niki, tetep Deside Allah niki seneng, bahagia amun araq hamba-hambane, panjak-panjakne saq bertaubat langan dose kance saq kesalahan. Bahkan tesebutan leq sopoq hadis, kebahagiaan Deside Allah niki lebih beleq dibanding kebahagiaan senengne sopoq dengan saq araq leq padang pasir. Coba bayangkan, saq aran padang pasir niki, tiang saq mondok selame 5 taun leq padang pasir, jauh langan kayuq, jauh langan perkampungan. Saq aran padang pasir niki, dakaq ne leq pondok niki, amun te ndeq besandel jok masjid niki, maraq jen terbakar kakinte niki, panas gati. Nah, bayangkan, araq sopoq bajang leq tengaq-tengaq padang pasir. Tiba-tiba telang, telang tungganganne, telang jaranne, leq jaranne niki lengkap minemne, makananne, kemudian selimutne, lengkap saq kebutuhanne setiap hari. Tiba-tiba telang, kire-kire berembe perasaan dengan mame niki? Berembe perasaan bajang niki? Tinggal jaq antih mati. Sengaq napi? Ie berada leq tengah padang pasir. Amun jaq lanjutan perjalanan masih ratusan kilo, masih jauh. Amun jaq lekaq sekilo doang mungkin tinggal antih mati. Tiba-tiba basen Deside Rasulullah, tiba-tiba cengok, kecengok leq julune kendaraanne. Kecengok leq julune jaranne, saq jauq makananne, saq jauq pakeanne, minumanne. Berembe saq kesenengne dengan bajang niki? Berembe kecemuhne? Nah, basen Deside Nabi, Deside Allah lebih seneng langan dengan niki amun araq hamba-hambane, amun araq panjak-panjakne saq bertobat langan kesalahanne dan kance dosene jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan basen Deside Nabi, lebih seneng malik Deside Allah niki amun araq panjak-panjakne, hamba-hambane saq bertaubat, lebih seneng kance dengan toaq saq bedue anak, lebih penyayang kance dengan toaq saq bedue bije. Nah, maraq tekisahan isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jari, Deside Nabi kenyekene muter-muter, lampaq-lampaq, serminanne araq inaq-inaq, ie nyusuan kanak leq tawanan, ie nyusuan bayine, bebeaqne, kenyekene nyusuan. Kemudian, napi basen Deside Rasul jok sahabatne, "Kire-kire inaq niki saq sayang leq bebeaqne niki, leq anak niki, mele ndeq jaq teteh anakne jok api?" Basen sahabat, "Oh, ndeqne mele, ndeqne mungkin, sengaq ie sayang, ie kangen jok bijene, apalagi masih kodeq." Nah, napi basen Deside Nabi? Justru Deside Allah lebih sayang langan inaq niki amun araq hambane atau panjakne tobat jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu dan bapak-bapak tiang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq niki penyayang Deside Allah, maraq niki pemurah Deside Allah, maraq niki kenikmatan saq tebeng de tiang pelungguh senamian siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka napi balesanne? Maka wajib ite sebagai hamba niki, wajib ite sebagai panjak niki, adente lebih sayang jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adente lebih mencintai, adente sayang, adente hormat jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq kadang Deside Allah saq ndeq butuh jok ite, tebeng te kenikmatan. Padahal Deside Allah ndeqne butuh, maha kaya, tebeng napi saq butuhante. Kebutuhan te rizki, tebeng te rizki. Butuh te kesehatan, tebeng te kesehatan. Napi juaq butuh te anak, tebeng. Selapuq kenikmatan leq dunie niki tebeng isiq Deside Allah. Padahal Deside Allah niki ndeqne butuh eleq ite. Laguq sebalikne, ite jari panjak uwah te miskin, ite lemah, ite ndeq te bedue ape-ape. Untuk makan doang, ite butuh pertolongan langan Deside Allah. Untuk telekaq doang, ite butuh kesehatan langan Deside Allah. Untuk menghirup udara doang, ite butuh kenikmatan langan Deside Allah. Napi juaq saq mangkin tiang pelungguh rasaq idap eleq dunie niki, datengne langan Deside Allah. Laguq meno ntan te butuh eleq Deside Allah, ite niki menjauh. Ndeq te berusahe mendeket langan jok Deside Allah, ndeq te berusahe berapet. Laguq taoq te diriq te butuh, taoq te diriq te miskin, butuh jok Deside Allah, malah gaweq te maksiat-maksiat, keburukan. Wal iyadzubillah. Jari, nasehat wasiat saq pertame niki, ingetan jok ite, ingetan jok tiang pelungguh senamian, Deside Allah niki Ie sugih, ndeqne butuh eleq sembahyangte, laguq ite butuh sembahyang, ite butuh puase, ite butuh berakhlak baik, ite butuh zikir, ite butuh bace Quran. Deside Allah ndeqne butuh jok sekelapuqanne. Justru selapuqan niki tulak jok tiang pelungguh senamian. Bapak-bapak dan ibu-ibu tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasiat saq kedue. Wasiat niki wasiat saq sangat-sangat indah dan bagus. Wasiat saq selapuq manusie sepakat atas kondisi niki. Napi niki? Wasiat niki, daruratu hifdzi haqqil walidain. Wasiat saq kedue niki adalah wajib tiang pelungguh beleq kodeq. Selapuqante tanpa terkecuali, entah kiai, entah dengan biase, entah ustad, ustadzah, selapuqte butuh leq wasiat niki. Napi wasiat niki? Wajib tejagaq hak-hak dengan toaqte. Niki selapuqanne meyakini, entah dengan beriman, entah dengan kafir, entah dengan maksiat, entah dengan solah, selapuqne sepakat wajib tejagaq hak-hak kedue dengan toaqte. Ndeq tekanggo durhake, ndeq tekanggo lupaq jase-jasene. Sampe-sampe binatang doang faham masalah niki, jin faham masalah niki. Binatang taoqne mbe inaqne, mbe amaqne, dakaqne ndeq bedue akal, faham. Taoqne hak-hakne, napi saq harusne gaweq, napi harusne tunaikan. Amun maraq niki kondisi eleq dunie, maraq niki kondisi secara alami, secara fitroh, maka wajib tejagaq hak-hak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun secare alami, secare fitroh, tiang pelungguh merase wajib tehormat eleq inaq amaqte, sengaq ie lahiran ite, ie jagaq ite, ie pebeleq ite, ie pesanguq ite. Amun te durhake, kanak ndeqne solah. Apalagi jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq dengan toaqte doang niki ndeq tetekanggoan durhake, ndeq tetekanggoan ngelawan, apalagi jok Deside Allah. Dengan toaq niki hanya sebab doang. Dengan toaq niki perantara doang. Ie saq perantarane bu ite lahir eleq dunie niki. Laguq saq ciptaan tiang pelungguh senamian sai? Saq ciptaan tiang pelungguh senamian niki adalah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, amun te wajib taat, amun te wajib berbakti jok dengan toaqte, saq araqan ite, saq sebapan ite lahir eleq dunie niki, apalagi jok Deside Allah saq ciptaan ite. Apalagi jok Deside Allah saq beng ite selapuqan nikmat-nikmat niki. Tiang pelungguh bau nyerminan sai beng. Coba amun tecabut kire-kire sai-sai de suruq bayah ndeqne bau. Jari jual bangket de, tanaq de 1000 hektar, ndeq naraq dengan jual mate. Misalkan jate beli pernapasan, aden te sambung hidup te, aden ne pelo nyawen te, jate jual lombok niki ndeq naraq. Deside Allah beng pelungguh gratis. Jari, segerah telupaq. Eleq dunie doang amun araq dengan beng tekepeng 100 jute kire-kire. Oh, ndeq tesembel jaq ngelawan, ndeq tesembel jaq tolaq ape saq kemeleqne, jate mahkan, jate tunduk, jate hormat eleq ie. Baru tetebeng 100 jute doang, apalagi deq jok Deside Allah. Saq beng tiang pelungguh senamian selapuqane. Sekeq nikmat doang ndeq tebau isiq tebayah walaupun tejual lombok niki. Mangkin sesugih-sugih dengan, sesugih-sugih dengan araq saq bute ndeqne bau beli mate. Sesugih-sugih dengan ie toaq ndeqne bau beli bajang. Sesugih-sugih dengan eleq dunie niki ndeqne bau beli sehat sehingga jane sehat, adeq ndeq mati ndeq naraq. Jari coba tepikir niki, mangkin terenungi, mangkin tepikiran. Deside Allah beng tekenikmatan saq ndeqne bau tebayah isiq kepeng. Laguq ndeq tebales jasen Deside Allah. Harus tebales. Napi caren tebales? Aden te tunduk, aden te pacu, aden te solah-solah entan te leq dunie niki, aden te taat, aden te gaweq kebaikan, aden te dengah napi basen Deside Allah niki. Eleq Al-Qur'an, napi basene? Sengaq lemaq amun te meninggal dunie, enggaqne jaq te jauq. Amun te meninggalkan dunie niki, sengaq ite niki kan camat, selapuqante jaq te meninggal. Selapuqante tinggal nunggu giliran. Kadang saq kodeq bejulu, kadang saq bajang, kadang saq toaq, ndeq tetaoq. Ite niki tinggal tenunggu giliran. Tiang, pelungguh, ndeq tetaoq apakah tiang bejulu atau pelungguh, ndeq tetaoq. Tinggal tenunggu giliran. Nah, mangkin napi persiapante jaq te menghadap jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Aden te ndaq terlena. Aden te ndaq terlena. Jari ie fungsi bije jari tiang pelungguh senamian mangkin belajar. Aden te motivasi. Sengaq mereka niki berjuang aden jemaq jari amal jariah tiang pelungguh senamian. Bije jari tiang saq belajar niki leq nine maupun mame, tekuatan, tenasehati adene sabar, adene pacu, sengaq enggaqne jemaq jaq teharepan amun te meninggal dunia. Amun tuah meninggal dunia, harta selueq-lueqne ndeq naraq kenene. Mobil semewah-mewahne ndeq naraq kenene. Bali bertingket empat lime tingket ndeq naraq kenene. Enggaqne saq tiang pelungguh harapan, bedue bije sekeq beqne saq senantiasa doean nunas jok Deside Allah. Ya Allah, ampuni, ndaq siksaq inaq amaq tiang. Ya Allah, tamaq inaq amaq tiang jok surge. Ndaq siksaq, ampuni dose-dosene. Niki tiang pelungguh senamian, ndeq de butuh, oh, kiriman tiang, apa aranu, montor, mobil, kepeng, ndeq. saq tiang pelungguh butuhan adalah bije-bije saq solah. Jari perlu ente berpikir mangkin kesuksesan saq hakiki, kesuksesan saq abadi adalah amun tiang pelungguh bedue bije jari saq rajin, saq taat, saq soleh, cemaq ie saq kiriman tiang pelungguh napi aran amal soleh, pahale setelah te meninggalkan dunie niki. Jagaq bije jari niki. Jagaq adene napi aran, adene tetep bertahan. Sengaq dengan senuntut ilmu niki, ie ibadah saq paling tinggi setelah lima waktu. Maraq basen ulama, ibadah nuntut ilmu niki ibadah saq paling tinggi setelah solat lima waktu niki. Maka otomatis amun ibadah niki beleq pahalene, solah, otomatis godaanne luar biase. Bije jarin tiang pelungguh tegoda macem ujianne, sakit, kadang masalah kandoq, masalah pergaulan, masalah aturan, masalah hukuman, ye komplit masalahne, ujianne lueq. Sehingga sai saq bertahan, insya Allah berhasil. Laguq sai saq ndeq bertahan, maka akan termasuk orang-orang yang merugi. Jari tiang pelungguh senamian mangkin kuatan. Sengaq ndaq paran dakaqne ndot, ndeqne maraq dengan laeq nuntut ilmu. Dakaqne mangkin leq keramik taoqn tindoq. Dakaqn tindoq leq kasur, dakaq aiq lengkap, dakaqn solat leq keramik, ndeq maraq dengan laeq. Dakaqne makan mangkin telu kali sejelo, dakaqn besangu 10.000. Laguq ujianne lain. Tetep jari, ndaq bae tejari dengan toaq yang qutta'ut turuq, ite putus, ite ajah saq ndeq kulu jok bije jarinte. Mangkin insya Allah di akhir niki pelungguh akan dibacakan surat cinta dari santri-santriwati dengan sedikit perubahan jok inaq amaqne. Mangkin pelungguh dengah napi pesen bije jari tiang pelungguh senamian, aden tedengah napi tunasne, ape pengendengne, aden te bereok-reok pade dengah, hayati, renungi. Ini insya Allah untuk kebaikan tiang pelungguh senamian. Jadi ibu-ibu tiang dan bapak-bapak tiang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang ingatkan wasiat leq kedue niki, aden te inget terus jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deside Allah niki, ie macem tebeng te niki. Selapuq lengkap, kesehatan, kemudahan, rizki, selapuqan dateng jok Deside Allah. Ndaq teanggep, "Oh, selapuqan niki sengaq tiang hebat. Oh, selapuq niki sengaq tiang pinter." Ndeq. Selapuq niki kemudahan langan Deside Allah. Lueq dengan sugih tiba-tiba stroke. Lueq dengan sugih, kuat, sehat, awakne beleq, meninggal. Selapuqan tiang pelungguh sampe bau tokol mangkin masih tao lekaq semate-mate niki kasih sayang langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden te inget jok Deside Allah. Ndaq eleq dunie tegaji te 2 jute, banin telepas agame Deside Allah. Ape? Banin telepas sembahyang te, banin telepas kewajiban te demi kepeng 2 jute, 3 jute. Laguq padahal lupaq saq suruq te solat niki, saq suruq te puase niki, saq suruq te ibadah niki, ye lueqan tan te tebeng. Kehidupan niki amun tecabut, ndeq tebau ngumbe-ngumbe wah. Amun seandene kesehatan nae niki doang tecabut isiq Deside Allah, naen te niki doang tekepaqan te ni, ndeq naraq kenene wah. Ndeq tebau jaq begawean jok bangket, ndeq tebau jaq begawean ngitak, ndeq tebau selapuqan ngajahan, ndeq tebau nyupiran, sekeq kenikmatan tecabut. Oleh karena itu, tiang ingetkan tiang pelungguh senamian, bersyukur, bersyukur jok Deside Allah sampe mangkin tiang pelungguh senamian masih tekicanan kesehatan, masih tebeng kenikmatan-kenikmatan niki, aden tebales kadu napi? Aden tesyukur, aden tematiq jok Deside Allah, aden tematiq jok Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, ndaq te jual dunie, ndaq telupaq jok Deside Allah gare-gare dunie niki. Tiang mohon jok Deside Allah, aden beng ite taufik, bukaan ite hidayah, sehingga ite termasuk hamba-hamba Deside Allah yang muttaqin, saq takut jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian hamba syakirin, saq senantiasa bersyukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala.